tolak kami kakak. Ada orang kanu, dalau baca kana. Hayo halam sugu, taisan orang nani ketal blog ko. Engkau an busa tabuk thui busa kadi boni, engkau. Tabuk hai angki sama mi shona nai tonggo, engkau. Norok no share khane ang tini ne dino tam khane abon bagai blog star khakya gai daily no share khai tang norok kisa ani blog no chaya sak na e kisa support khaidi nai cha khangai kisa like khaidi tai share khairu di video no gai subscribe bo khai ko tong hangkai khai kalang di kisa ano logiru di gai tai tini kuno mui kuroi gai dal simi tongo gai ani busai bo kamo thanda gai 2 din ka kha thamani tini bai gai abon bagai abo mui kuthung pai kalang mani abo pai thanga gai jeng khorong nibo thana boya gai busa ba mui thana ni one kosto gai tabu mui kuroi dal simi tongjao abono songna nai tongwa tabu an busano jar nai gai bin logyo ang busa sinai ta dal songgoi no chala sinai gai norok bo kisa soya sak nai tongdi sari jorate jeng tam khainai jeng khorong noi gai nai tongdi fuibo jamani selejak tai hingkai munan lero gai thapa o songsina ani gas bo paina na jak bahai pura monam jak thapa hor khaibe kang tabo hingkai ani busan chocolate kelai kha fuibo jakai kabo go se dail box herikha ang kisa kai room khata an busan bagai gang busanai bin loge gang khai ruti chana po hingkai abo tabo kisa kai sake tui packet gamla basabo oro som kisa rajak abono tabo bolnai tang tui kisa kai rui bolnai o balti dail mun kha gai kisa somba suri kai ga kai ruti puri hake khasine ta thok kisa roi ga ruti belna tamina unko gul khane abo nai tu malia botol baisi ma khaisiu khampalai tolani khampalai simi tongo botol baisi ma khaisiu kisa kai thok roi khane ta kisa thok jabai janante loge no phuli che khakabla horbo kubang te tolak kami kakak oi 1 2 7 9 10 ar kai serasun gano ibu thok ranchon thokke habo ahike khaimane ya hulgana tai botol baisi ma khaisiu sampai dong dah. Pakai mama. Wow. Ada orang kanu. Parika. Chicken. Mudah badannya. Wow, tega. Ko ruti tui pheka mai bebak sana. Ga dail somani ko. Dail mama balji ka hame kiok sukya ko. Tu go somani doti kiok khana hine. Ko bo kol ja gala kiok inu khamon. Ga mulai baja tongo. Ga dail ga mai tui pheka ta. Ai jaga na jung khorong nei ani busabai. Apa baca? Bukan. Mai baca. Ake baca. Oke. Dah. Ake dah. Hei, siapa lagi? Taruh siapa cinta? Nurun lagi sih. Dah lo baca kan? Makan tidak? Tasty apa?
อย่าพุ่งหลอดputung Kheto albai tong ko. Ta. Dek angkat. Sa. Mai chabai tau khai kheto phaika kisao kaka songne kheto foras busle kai mane naina hini phaika borok kaile dol khai hinge ba sungmo naina hini phaika ta mai chabai hinge yang kheto ngai di ko bo khai an chini ta ani baba sungkai mani hinge borok obo hinge asai kha borok ni hinge ta bu tini sikai yo hinge ika hinge busa ba mai kisa hinge tong kha hinge borok foras kaile hinge ba Jang này jang mobile này jang yeah jang này mama jang hello hi papa hi tata khai ang honi bagai moi song tongo tomato bai alu sakini khayo thaka mosor kurei mosor tin chaita tongo gai moi songnani gobang khai songmanliya mane ang sajing jadarom no tofano mosor kom naita tinike moi a mosor kom hige chainiya tosi tofano mas khongka mosor kurei mosor khana je bazar thang paine ne ani buse pai klang dia gai yangan busakai thung tongo mami songtifo botha moi mun tongtifo kholobi klang jak moi mukha naigara kholo ke naigara lachi jaktifo marki lachi angbai obini bumukta ha cuci bungbini mono kaisa hamjago mui ne kana ta mui song mui ni bung maya no maya diboni dailo dong khom ke ba obo simi bai no mai chasinai dui pot mui kabla kaita mui nang thajung sana ni bezal gre ase jesa bai phano jaimano ani bu sabu jaimano obo mosor kom khaini songo ang jaimano ani mai munbai kha obo dal kachang diboni ta obo no muthungui tong obo muthungui pai kha kisa res khainai bin baba kok sanai kisa gai kok salai bai erpore khai kisa mobile lainai erpore khai mai sanai erpore khai thunai hingkai nai tong dino rok tam khaini tai du chung diam ai themai Kamu nak kiri, kamu nak si, mama nak kiri, papa nak kiri, mama nak kita, dah kelang.